Halo guys, welcome back to my channel. Kali ini update mobil M46 gua adalah kita setup karena kita mau balapan juga weekend ini. Dan sekarang kita latihan 3 mobil yang bakal turun. Ada gue, ada Arya sama Om Dede. Bakal bawa BR2Z, M46 dan M46. Jadi ikutin perjalanan gua hari ini karena pasti banyak keseruan yang kalian lihat di video ini. Jangan lupa yang belum subscribe, subscribe dulu. Jangan lupa like dan share. Hari ini gue mau ngebajak vlognya Akbar Rois. Salah, Akbar Rais, ntar gue dimarahin bapaknya. Jadi hari ini gue mau ngebajak. Ini dia mobilnya Akbar yang belum pernah gue coba. Orangnya lagi gak ada nih, lagi cari makanan. Apa kita coba? Gimana? Yes or no? Yes aja ya. Kita diam-diam kita cobain ya. Siapa bilang? Tutup dong, tutup. Guys, balik lagi ke gue siapa? Udah lama gak depan kamera nih, aku malu. Aku udah kayak pembalap belum? Jadi hari ini gue dateng ke Sentul biar kelihatan kayak pembalap lagi. Kan gue mainnya tanah aja. Jadi sekarang udah di tanah doang. Jangan dong, jangan kembali ke tanah, mainnya di tanah aja. Nah guys, tadi gue udah latihan dan udah nyobain mobil juga.
Ya masih ada, belum sempurna, masih ada beberapa problem. Dan gue juga tadi juga nyobain BRZ juga bersama tim owner gue, Arya juga nyobain. So far yang paling aman nih mobilnya Arya ya, si 46 Eurofighter itu udah aman banget. Ya mobil gue masih ada yang sedikit mesti di-adjust lagi. Dan biasa penyakit BR2Z ya, karena memang speknya udah tinggi, jadi kita juga udah nunggu barang lama baru datang. Dan sekarang kita mau coba untuk perubahan kaki-kakinya. Apa aja sih yang gue lakukan saat ini, kalian bisa lihat di video gue abis ini. Ini nggak ada yang perlu cek-cekin. Nyalain aja dua-duanya biar adem. Ini apa? Ready? Iya, sekali belakang biar dingin. Nah guys, ini dia akhir dari latihan gue dan tim. Dan sekarang kondisinya mobilnya kayak kemarin lagi, as rodanya patah lagi. Gue agak sedikit pusing sekarang. Dan mudah-mudahan dalam waktu yang singkat ini kita bisa benerin. Ya semoga waktunya keburu ya. Tapi gue usahain kita akan tetap turun. Dan BRZ pun juga kita udah tes semua normal, tinggal kakinya aja kita beresin. Terakhir mobil Arya udah 100% normal. Jadi sampai jumpa nanti di BSD tanggal berapa sih? 28 sih, tanggal 15-16 September ini. Tempatnya di belakang Cubic. Kalau yang nggak tahu di Cubic, nah di belakangnya yang dulu pernah dipakai sirkuit untuk BSD GP. Sekian dulu, nggak bosan-bosan gue ingetin, tetap berhati-hati dalam kendara dan adios.